Tá. Ah. Da. Tá. Tá. Pop, pop, pop. Kitten, hey. Da, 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 da. Hey, Kitten. What's up, baby boy? Huh? Da, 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 da. Kitten. Kitten. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 yeah. Can you say ma, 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 ma? Can you say ma, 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 ma? Hey, ma, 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 ma? Ma, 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 ma. Hey, Kitten. He's lost. He's in his own world. Woo! Kitten, Kitten.